Farike hanhai phai kaham ani channel hanhai jungna le jonai tui buri ke phai o tui ingkha machine bai motor bai o pukhri kinaro naha mani ingka kai a pukhri ni tui tubu a malik nga o khai chini tui pipe rogo kesa thangjak pipe kesa ta pipe kesa hingga kai tui hingga kai a pipe ni thui hai no one succeed no thui hai jong ke na hari korong sawai amo pura kheto ayang bari sak jora thangsak jora thanai nga phari no phunu gana kheto ti pung thong kya jo mai oro mai bonai rok kai kaham kerai a kheto tui o je pukhri malik a bini malik ni jaga bari khai tongo amon bage tui talang tongo amo kai jibu khai potoma pipe jibu musle hai sokai gira kham su jate bini kheto no pareng ge jeng aro habu se manai gira nai obayang obayang ti haibya seng la khablei jaga se kari yang ti sim ha bras nai tamjang kai bi kha chigon chigon khai gang lang na ong ba ti nong na tai ong ba tai ong ba ma ko ma su le asa chong kya bari bu tu lu jak tei mu kha tong wa sai tei ma hai han hai sok be gra kha ole tam khawo si mi le ang be tam chakumra da milok da moro tam bo tam maling semua sini tam saba tuma mo kheteng ha okay partner khanyai partner ka pung ka ko mo ke pia go o chigon ka tam saba abo ini sumde pias mogodam tama sini le sam mogodam sudo nin pukhri ne a phaigla orla tik ya jisman tidna gaga mogadam lain kaijak ngoen tomi thung na wala mathang nai gina amate 4 mas ni po torbai ki kese video complete ni sinai hai sarik jorawa phai manda ba kya bari bono after 3 mas ya arai mas ni pore o bari o chung nugya asa jak ta ke belai ke no koto nugba kya ayango sobai rok tongo kosoi rok tongo gangla rok tongo jak khato pura se gangla pura yi charai chi manai khai gang la khang go khosai chongo je kumun no koto kora angko na pokto na yango bari malik nga kai ko mani thumu chung nga kai ni ko ba gang la norok paina ko contact khlaji tani kai jung gang la ro sana nang hasi ob gang la bari ob jabra bai mix asu clear ka kaya tai ko gana thang ka sai manai buthai ko ma thaijak ni ko buthai o besaro ko buthai tong hi nga kai tai ko ro ko buthai baksa buthai ro ko kum mun ba kya ani ke chong yang ote bo hi yang ko to pura gangla bi mix si
bufang kana jak sekdei asake gangla bango buthai kai borong bisingo mangta bubarok tong iko je kumun kumun buthai rok khaka tebo tong wayang sakroko sobai rok torbai khabla tai busuk ba buthai thai tong kya cost of fly money min buthai ma saw ni da sosa bari bo tau phunu na sosa bari ke yango oke mogadam papri tor tomai khla ha tese ko rakha kuk thungmang kha hujang nai jat thungmang kha no rakai watui kisa kri ni ba hochi thong kita te salcha se watui te salcha salni se watui wa khai ja oro busu bang khamo oro ga suk sosa kongma to mani o watui ni bai kisa sa be jong thang oro kai to ke je manwa suk mang ka sukam khaginar ka yang abo hai ayang tomato ro kaijak tongmani o wati kisa phaini bagam sukai ongkong thoma kita I ayang ka phantok ro kaijak iko amokai sakumra wen den ko tongna samana ge nai ri sungjak ko borok kisa wati no kijak na wati mangsanan bagai amogai ri sung tonglai den tang na ro moso sala ro moso tar ke